Je reste convaincue que la peur est l'une des causes de mon cancer. J'avais vécu constamment dans la peur. En fait, presque toute ma vie, j'avais eu l'impression d'être différente et de devoir faire des efforts pour être acceptée. J'avais toujours eu peur que les gens ne m'aiment pas. Je craignais constamment la désapprobation et le rejet. Et j'avais peur de mes insuffisances. Je cherchais à plaire. J'avais toujours une attitude de paillasson. J'avais donc passé ma vie à avoir peur. Puis adulte, j'ai vu ma meilleure amie développer un cancer et en mourir. Et ça m'a vraiment fait peur. J'ai commencé à craindre le cancer et les traitements contre le cancer, car elle avait eu accès aux meilleurs traitements. Et malgré tout ça, ça s'est aggravé et elle en est morte. Et j'ai assisté à tout ce processus. Je me suis mis à avoir tellement peur du cancer que j'ai fait des recherches sur tous les moyens de le prévenir. Et plus je faisais des recherches, plus j'avais peur, parce que j'avais découvert que les pesticides dans la nourriture pouvaient causer le cancer, tout comme le plomb et le fluor présent dans l'eau, le fait de boire dans du plastique et d'utiliser des micro-ondes. J'ai donc commencé à craindre de plus en plus tout ce que j'introduisais dans mon corps. Alors, j'ai commencé à manger très sainement, comme on dit. J'ai commencé à ne manger que des aliments biologiques, à acheter toutes sortes de compléments supposés prévenir le cancer. Tout ce qui était antioxydant, je me suis mise à tout acheter et j'enquêtais sur tout. Et je n'acceptais de manger que des produits végétaux et biologiques. Mais tout ce que je mangeais, je le mangeais parce que j'avais peur du cancer. Je ne mangeais pas ces aliments parce que je voulais vivre longtemps, que j'adorais la vie ou que j'en raffolais. Je n'aimais pas ça, mais j'avais tellement peur du cancer que tout ce que je mangeais, je le mangeais à cause de ça. Pas par amour de la vie, ni de mon corps, ni par désir de longévité. Rien de tout ça. La chose la plus importante que j'ai apprise en mourant, quand j'étais dans l'autre monde, c'est que chaque décision et chaque choix que j'ai fait jusqu'à me retrouver allongée sur ce lit d'hôpital a été induit par la peur, non par l'amour. Alors, à partir de ce moment-là, je me suis promise que tant que je vivrais, je ferai mes choix par amour. Je comprends que ce soit difficile pour les gens qui n'ont pas vécu une telle expérience de comprendre vraiment ce que j'ai ressenti. Et si je partage mon histoire aujourd'hui, c'est pour qu'ils sachent qu'il existe autre chose, qu'il existe bien plus, sans avoir à traverser ce que j'ai traversé. Je me souviens surtout, à mon retour de l'autre monde, de m'être demandé pourquoi je n'ai découvert ça qu'après ma mort. Et si je n'étais pas revenu, pourquoi on ne l'apprend qu'après la mort? J'ai alors compris que nous naissons avec ce savoir. On naît en sachant qu'on aime et qu'on est aimé. Je pense que nous naissons en sachant qui nous sommes, mais qu'au cours de la vie, ça commence à s'estomper et qu'on commence à avoir peur parce qu'on se nourrit de peur. Ça commence par notre éducation, notre société et notre culture. Et plus on est conditionné par la peur, plus on oublie qui on est vraiment, parce que l'amour et la peur ne peuvent pas coexister. C'est l'un ou l'autre. Nous naissons sachant que nous sommes amour et que nous venons de l'amour. Mais la peur occulte tout ça. Et nos gouvernements nous remplissent de peur, tout comme nos sociétés. Notre système éducatif est basé sur la peur. Il est basé sur la compétition et la victoire. Notre système médical est basé sur la peur. Il promeut la peur de la maladie plutôt que le bien-être. Même nos religions sont toutes fondées sur la peur de l'au-delà, alors qu'il n'y a rien à craindre de l'au-delà. Donc, quand je partage mon histoire, je ne pense pas que les gens apprennent quelque chose de nouveau. Ce que je remarque,
c'est que ça rappelle aux gens quelque chose qu'ils savaient déjà. C'est pour ça que je la raconte, parce que je sens que ça déclenche quelque chose en eux et qu'ils se souviennent de quelque chose qu'ils savaient à leur naissance.